Talsa talnwini yagulono ADC chongmari. Phiyaba chongmari phainai, chongmari thangnai. Chongmari paimani yagulo bo Tiprasarok, kamini joto takhuk tei bukhuk song, hasteni lukurok, chwng kaisa bai tei kaisa kwrwnglaijak. Kaisa bodol khainai bai tei kaisa bodol khainai thwngkwrwng adongrok jotono nok kaisa, chwng kami kaisa, eba hasteo chwng kaisa bai kaisa tonglainani nango, thanglainani nango, nuklainani nango, khorang tisalainani nango. Tamoni bagwi chini Tiprasarok politics khaina nang hwnmani le, eba politics simi ya, dal bidal organization, dal bidal society, dal bidal NGOs tamoni bagwi khai hwnmale Tiprasarokni chini manthai soktai, Tiprasarokni chini sanmungrok manani bagwi. A sanmung mana thangtani o agini chini laibumarokno nai naikha hwnkhe salsa chini Tiprasarok silai bo romkha. O silai bai phano chini manthairokno, chini soktairokno, chini sanmungrokno mansitwng hwnwi. Chwng obo hai kheno chini khorang kok salai pandani bisingtwi sai manani chaitogo. Hasteni dal bidal thwngkwrwng adongno khobwi lukuham samung khlainai okrarok bai kok salaimung, phiroklaimung eba chini salaimungni bisingtwi, chini swnglaimungni bisingtwi hasteni lukurokno swrai swrai khlainani abo chini samung. Tei obo hai kheno tinini chini kok salai pandao chini bwskango phai manjak phaikha TUIPC ni chairman mwchang Ranjit Debbarma, ani yang phaching achukjak. Sir no puila bono chini khorangni kok salai pandao lamjak sogo. Tei chini khorang nai tongnai joto lukurokno hasteni borokno ani kha kaham yapharo. Sir no obo hai kheno puila ang swngnani muchungmani hinkhe chwng chini swngmung, o swngmung baino tinini kok salai panda chenglainai. Laibumano nasik naikha hwnkhe Tiprasarok Sadin Tripura eba phiyokjaknani mungwi chwng chini Tiprasarok silai romnani nangkha, bolongo thangnani nangkha. Aboni yagulo haino hai kha kiphil bai khe norok. Tei tabukbo Tiprasarokni manthai soktai sannani bagwi khorang tisalai tongo dal bidal political platform twi, NGOs ni bisingtwi, ba norok tabuk je kwtal khe khamani Tipra Mothani bwkhaktwi. Tiprasarokni tabuk thangwi tongnani bagwi bo bo manthai important, bo bo santai chini bagwi o bwskangni jorao sanani nangmani, aborokno nini thani ang saimanani muchungo tei o swngmungni bisingtwi tinini panda chenglayan. Omo wngkha chwng porthomo chwng protect wngnani hinkha khai chini puilani dorkar je chwng Tiprasa thansa ma wngranai. Jodi chwng thansa wngwi maya hinkha khai chini manthai jesa phano sanai tongthun abo chwng tubui man glak. Obo chwng jokhon silai bai choba khlai phuru bo, je nwng kisu khon age saka je sadin notarni bagwi bo chwng choba khlaimani. Chwng North East ni juda juda motha rok ekota wnglaiwi bo chwng agi khailaina bagwi khaikha. Kintu kisu kisu mothani bisingo khoroksa tai khoroksani bisingo bwkha milwngya mai. Kwbangma mothani ek wng phano kaisa kuisu karjagwi borok alada wngwi tongo. Kai tabuk Tripura hasteo bo, chini haste bo chwng kwbangma oro regional party tongo, national party tongo, omtwi hai civil society tongo, NGOs tongo. Kintu chwng kwthai mayani bagwi chini dabino khorang kaisa khlai mayani bagwi chwng mannani tongma phano maya wnglai tongo. Kai tabuk puilano chwng jodi chini protect wngnani nangkha hwnkhe kai prothom chwng thansa wngwi chini manthaino chwng sannani nangnai. Kai aboni bisingo chwng tabuk ang je sanani muchungma hinkha kai ang agi silai bai choba khaiphuru bo hano le ang khaknani muchungya. Tamni hinba chwng tabuk je ADC amchaino simi twiwi jodi chwng ha khaknani saka hinkha kai abo kai chwng tei khaksa no buino ri rimani kwlaio. Hwnkhe aboni bagwi in principle ang dirgo 25 bosor bolongo tongwi chirok khokka, silai bai choba khlaikha. Hwnkhe ani principle no ang nije no kahumano hai kwlaio. Ahai phano tini jara chini hano khagwi haste swlamnani hin tongnai, ang aboni kuno dino birud khlaiya. Agi bo khlaiya, tabuk bo khaiglak, ebong thinango bo ang khaiglak. Abo bo chamani no bongni a demand bo, tamni hinba chwng sara Tripura o haste o chwng borok kisawi thangkha. Jodi abo phano kaisa ha swkagwi kaisa haste swlama kha kai chwng oro full power manani hinwi chwng oneke uansuk laio. Kintu ani uansukma kai borok bai tei kisa phermani ba. Ebong obo phermani khe mo je chini o Autonomous District Council ni phataro bo chini laibuma kwbangma kwlaijak tongo. Rajbari ahai, jemon Nirmohor, hwnkhe Matarbari, Chodor Debta, omtwi hai kwbangma mukumu chini tongo. Hwnkhe abo chini hasteni phataro kwlai thangano. Hwnkhe kai aboni bagwino Angni kok wngkha, chwng tabuk puilano ADC elakano chwng phan kwrak ma khaiglainai, hingkha khe tei state o bo chwng phan kwrak ma wngnai. Hingkha khe duita jagano jahate chini bororok protect wngwi tongmanani bagwino chwng tabuk ADC elakano phan kwrak khaiwi empowerment rwui aro police prosason tai nini land revenue department, khe direct fund, omorokno tubui chwng kwrak ma khainai. Tai ATTF ni je accord 1993 23 August o je wngmani, a chuktini twiwi inner line permit bo ADC elaka jodi rikhang khai ba, motamuti ontoto chini jeta compact elaka, Tiprasa compact elaka no hingkha khai chwng protect khai manani hinwi chwng bisas khlaio. Hingkha khai tei kaisa kok wngkha, tabuk chwng jotono dabi kaisa no sanlaio, inner line permit prai jotono sanlaio, kintu chwng khorang kaisa khai Delhi o thangwi sai manliya. Bobo group kaisa, bobo group kaisa, eko group kaisa, amtwi khe thanglaio. Khe chwng joto group no ek khai jodi thangkha hingkha khai wngwi mano. Aboni example bo tongo naidi. Tini Manipur o aroni opposition party, ruling party borok kwthalai Delhi o thangmani pore ebong assembly o borok resolution pass khlaiwi thangmani yagulo borok tini inner line permit wng thangkha. Thanai 1 tarik January ni simi aro inner line permit chalu wngkha. Aro tabuk CAA bo tai implement wng manliya. Hingkhe bong aro tai phatarni borok bo habwi manliya. Khe chwngbo chini oro chwng party jesphano khaitun. Chwng Tiprasa komorna bagwi to Tiprasa rok party khaiya bwle, chini Tiprasa no mwthangna chengkha khai. Khai tabuk romni ruling party o jaro tongnai. Borokni kwbangma wngkha tongo. Ontoto ang jeta sanani muchungmani hingkha khai, oro buini dophani borok le jesphano wng tongthun. Ontoto chini jara MLA minister jesa party ni phano wngthun. Borok bisingo twi khai phano jodi thansa khlaiwi, kok chablaiwi thangwi Delhi o thangwi sai manwi kha hingkha khai, ontoto chwngbo kisu bui manmani hai chwngbo mankhamu hinwi ang puito chata. Tak oboni logi logi ang tei kaisa swngnani muchungmani hingkhe, nwng to salsa silaini chobano puito khlainai borok, tabuk to nogo tongo ba nini organization ni bisingtwi, mothani bisingtwi, silaini yagulo, silaini chobani yagulo tabuk tei kaisa choba tei nwng Tiprasarokni manthai sokthai sanai tong. Hingkhe silaini o chobano le nwng bwswk jora tei puito khai, tabuk bai da, abo kaham no chini manthai manani bagwi a level twibo chwng choba khlaina nango, bo twi khe nwng ta khe uansugwi tong, bo bahai nwng phirok wng tong? Silaini choba bo abo democratic choba no hinwi mano. Tamni hinba chwng je tabuk ek jora kaisa chwng uansukha, India o jeta democratic jeta system tongmani, o democratic system o chini borok chwng tai banchi glak kha hinwi, tai mwthang manglak kha hinwi no chwng silai rommani. Kai chwng aphuru silai romkha amtwi hinwi no je TNV chukti ni pore bo chwng kunu manliya, sudu tinta seat simi se mansio. Hwnkhe kai hayungo bibinno jemon East Timor, ang jokhon 1996 o, na, sorry, 97 o jokhon ang ko Geneva o thangphuru ta Switzerland o Jatisongho thangphuru, aro East Timor ni bororok manwi rok ri rok se phalwi tong bongni dophani ri rok no. Kintu East Timor kaisa aphuru amtwi khai wngkoi tongnai rok se bongni 600 jona se total ang bongni bai tabuk je aroni wngko president Mister Rama Sottu bai ano kwbagwi bo photo bo manwi tongo, bo tabuk aroni president. Hingkhe aphuru bongni joto 600 se silai twinai. Aboni bisingo silai kaham kwrwi, petwa silai bo tongo, rifle tongo, hingkhe cultist rok, amtwi rok mang eke bo tongo bongni hinwi sao. Hingkhe amtwi khainai. Kintu antorjatik somprodai, international community borokno support khaimani bagwi borok independent mankha. Ebong referendum khaiwi borok 97.6% borok aro vote dikha borokno independent ni bagwi. Kintu chini Tripura to abo chwng khalai manliya. Chwngbo thangmani no international community no chwng saka. Khe bibinno community borok chwngno support khlaikha. Tahai phano chwng a jorao chini oro chwng kisawi thangmani bagwi khe chini borok bo thansa wngwi manliya. Rajnotik bai se chwng thwngjagwi tongsio. CPM, Congress, BJP ba bibinno party wngwi chwng bakjak twi wngwi se thwngjagwi tongsio. Khe aboni bagwi chwng khorang tisa bo thansa khe tisai mayani bagwi chwng silai bisingo khai tong phano chwng wngkoi manliya. Tamo hingkha khe democratic movement bo nango, khe eng bolong tei silai bai choba khlai khai bo chini phan mane kwrak wngwi wngkonai ta, chini manthaini bagwi chwng teibo easy wngwi wngkonai ta. Tabuk lai thangjak kokno phano kisa saimanani muchungmani hingkha hingkhe, dopha chapjaknani hingkhe eba chini manthai sokthai mannani hingkha hingkhe thansa wnglaina nango hwnwi nwng je samani. Phiyaba jephuru norok silaini choba khlai tongphuru chwng nugwi mankha hasteni lukurok. mwsa bai mayung kwthalaiya. A kwthalaiyani bagwino norok silaini je choba khlaiwi je manthai je santai tongmani aborok supung sogwi norokni emangno supung manliya na hai ma tong. Tamogwi kwthai manliya. Kwthalainani bagwi tamo tamo lama phiyokjak tongmani phiyaba norok abono mukthango twi manliya. Bahai kisa lai thangjak kokno phano kisa sai khna. Chwng kwthalainani bagwi meeting achukkha. Chwng phatarni hasteo, ontoto char panch bar chwng meeting achukkha. Hingkha khe onyanno rajnoitik dolo jerokom kisu borok hamya tongmani hai, hingkhe aphuru chini NLFT bai TTF ni bisingo bo ani mothao bo borok kisa hamya tongo, bongni mothao bo borok kisa hamya tongo, kok bangnai rok tongkha. Hingkhe jar dorone chwng kwthanani bagwi onek chaitok lai phano, kisu neta rok chaitok lai phano, kisu borokni bagwi chwng aphuru kwthai manlai liya. Ahai phano chini takhuk Suron Debbarma tini Atharamura o ATTF bai NLFT no kintu bisna thansa khai muthuka, mai chari laikha. Koklaina khe koklai thung, chini cherai bo thangwi thwi khai puito chalaikha. Hingkha khe omtwi khai wngkha mani yagulo no chwng ola khai kisu kisu ta wngkha laikha. Individual bo chwng communication khaikha. Hingkhe tini NLFT o jara khainai borok ek somoi ang bai no college o chwng ek loge no pori laimani. Khe bondhu phano to jokhon te motha alada wng thanglaikha ba, aphuru tai kusu khaina moton kwrwi. Tobe chwng chaitokha, onek chaitokha, bishes koira chwngno chaitokha je kwthalainani bagwi. Kintu NLFT ni kisu borok, mane, tamo hin sanani ego problem tongo. O ego problem no chwng kwthai manlai liya. Tobe chwng khai jotono kanani. Hingkhe aboni yagulo je international je situation kisu hamyani bagwi ang aphuru Bangladesh o tongmani Burma thang paikha. Burma thangmani pore yagulo ang teisa Bangla o phaimani yagulo salnwi satham khe no ang romjakkha. Romjakmani yagulo hingkha khe ano aro tonikha 22 din moton ang army custody tongkha bongni lockup o. Tongmani pore khai oro India government ni je wngkha mankha khai Swarashtra Doptor ni kagoj thangkha. Thangmani pore khai borok ano phunukha, phunukmani pore khai borok ano ei Meghalaya ni Dawki border tei hand over khaikha ta. Tarpore to ang ani jibon jail o tongkha, 3 bosor 4 mas 16 din ang jail o katikha. Prai 15 ta moton case paimani yagulo ang case tai kaisa o bail nai phaikha. Khe tabuk bo ani case phai tongo, o swkang kaisa case phaikha, yang Bisramganj bwkhakni. Ayang bo tang kunu dino thas thangya. Ayangni ani case kaisa phaikha. Khe omono ta. Hingkhe kai kwthanani bagwi chwng chaitokha. Ahai phano tabuk le chwng nokhor phaimani yagulo le, ang phaimani yagulo no chwng jara kiphilwi phainai rokno ang no chapkha. Chabwi NLFT hinyawi, ATTF hinyawi, ta TLU hinyawi, TTBF hinyawi, jotono no thumwi prai 48 ta songothonni borok, onek borok bura wng thangbaikha. Hingkhe Panisagar rogo thangwi bo ang malaikha, TNV ni amalni borok rokno jotono no thumwi akui no chwng TYPC hinwi motha kaisa khlaikha ta. Tei khlaiwi no chwng o jara deprive wng tongnai, jara chukti khai phaibo ba surrender khaibo onek borok tabuk punobason maya rok tongo, case paiya rok tongo. Hingkhe aborokni no twi sorkar bai kok salaina bagwi no kaisa le motha nango. Hingkhe aboni bagwi no chwng o TYPC no khaiwi chwng choba o nokhor ma ta. Tabuk silaini chobani yagulo tabuk to noga tongo. Hingkhe nini emang tamo? Bo platform twi Tiprasarokni manthai soktairokno supungnani bagwi nwng samung khlainani muchung, uansukmung tamo, emang tamo, abono kisa srai srai khai. Tabuk hingkhe kai jehetu chwng naio chini Tiprasa thansa wngthun. Hingkhe kai chini bubagra bo Congress yakarmani ulono ang bo bai thangkha, aboni age bo thangkha. Tobe bubagra ano Congress o age bo tongphuru, president tongphuru ano sakha, "Nwng Congress o join khaina." Maharaj, ang Congress o join khailaiya. Tamni bagwi hingkhe Congress o tongwi chini dophani kok sai maya. Hingkhe abo bubagra bo manliya, aboni bagwi bo resign rikha. Hingkhe tabuk khai bubagra jehetu chini dophano thansa khlaiwi se choba khlainani kok sai tong, hingkhe tabuk bubagra bai je bo motha, je Tipra, je non political party, je organization je khai tongmani, orono bo baino tabuk samung tangnai hinwi ang uansugo. Tobe tamoni hingkha kai jotono no twinani bagwi Maharaja bo ma chai tongnai, bo yapri ma romnai, ang Maharaja no bo sanai je jotono bahai khe twi dului man, kok thaisa khlai man, aboni bagwi ang bubagra no bo sanai. Khe bubagra tai sal satamni pore no phainai Tripura haste bo, hingkhe chwngno bo meeting o nungjak, khe o meeting o bo chwng kok tisanai je o kokno je chwng thansa khai bwtwi khe movement khlai man chini dophani bagwi. Khe chwng thansa khai jodi movement khlai mankha hingkha khai chini onek kisu no chwng mannai, bui jemon manmani hai ta abo o kokno ang sanai bono. Khe bwskangni salo khai ang democratic lama twino Tripura haste o ekta non political ni under o tongwi no ang dophani bagwi samung tangna muchungo. Kunu political party ni under o tongwi khlai ang khainani muchungya. Karon aro hwnkhe kai sartoni kok tong thango. Hwnkhe kai agi bolong tongbo ani kunu sartoni bagwi ang samung tangmani ya. Hwnkhe kai tabukbo ang kosto khai phano tobo dophani bagwi sire khok tongo. Ani case kwbangma tongo. Ano police praino ani nogo phaio, ano naitugo. Bibhinno kokrok swngphai phano kiriya o twino ang tabukbo samung tangwi tongo, dophani kok chira khogwi tongo norokni. Tabuk je platform twi nwng samung khlai tongo ba khlainani thangwi tongo, je Tipra Motha, a Tipra Mothani naharmung tamo, aim tamo, abo ki, kwbangma lukurok tabuk kisa kaisa kuisu kok silchamung rok tisaka. Puila norok organization je non political khe cheng phano salsa political platform o thang sokya. Hinkhe aborokni, abo hai tong kosong lukurokni phirokmungno rwna thangtani bo Tiprani clarification nwng teisa srai srai khaidi ta. Tabuk to Maharaj o Tipra je non political hinwi saklai phano, kintu Maharaja to tabuk bo saya kho je chwng vote o bwchaya ba in future o. Abo to je kunu somoyo no siddhanto to poriborton wngwi mano. Hingkhe kai aboni bagwino je abo poristiti ni uporo depend khainai je Tipra je songothon bo vote o participate khainai da khaiya. Hingkhe judi Tipra hasteni lukurok judi naio hingkhe kaiba, judi Tipra hasteni lukurok jottono naio hingkhe kaiba, in future o hoito Bubagra uansukwi phano nai mano, Tipra Mothani ojamarok uansukwi phano nai mano, uansukwi siddhanto bo swlaijagwi phano mano hwnwi ang uansukha. Phiya tabuksak jora twi le political platform o thang sogwi nani abo hai kono naharmung kwrwi no hai se le. Tabuksak jora le amtwi thanani kunu kwrwi, ebong o Tripura je Motha, vote o participate in future khai phano ang jototuk Maharaja bai kok salai je bujima joto Tipra Motha mung riwi le vote o participate khalai glak. Hingkhe aboni bagwino o Tipra Motha bai participate khaini hwnwi no tabuk chini Patal Kanya song rok bo, tabuk bibhinno TSF rok bo, ba bibhinno Motha rok bo tabuk phai tongo. Hingkhe chini IPFT ni ojama chini Mebar Kumar Jamatia bai bo kok salaio. Hingkhe INPT ni chini BK Rangkhol bai bo Maharaja kok sai tongo. Ebong IPFT ni je demonstration no bo Maharaja thangwi achugwi kha. Hingkhe kai TSF ni program o bo, ba INPT ni je program o bo, ba Patal Kanya ni program o bo. Mane jotono thansa khaiwi bahai khe ekta platform o phaiman ba wngkha nan aboni bagwi to wngkha chaitok tongo. Hingkhe kai ses siddhanto hingkhe kai jonogonni thani no wngnai je poristiti judi jonogon naio, ao norok vote o bwchadi, buino naikha norok no waisa nainai. Judi hinwi jotono chirok khokha hingkhe ba hoito aphuru decision swlaijagwi phano mano. Tabuk tei kaisa nini thani sai manani muchungmani ba nini thani phirokmung manani muchungmani hingkha khe chwng nugwi mankha lai thangnai Dosram ni je Tipra bodolni bwkhak twi protest rally eba protest gathering program. A program ni yagulo kaisa kuisu leader ni bwkhak twi, kaisa kuisu political, regional political party ni bwkhak twi obo hai khe rok kok sajak kha je Tipra bodol ba Tipra Motha o kwchakni mafia, kwchakni hardcore murderer, abo hai khe dal bidal comments rok khlaimani. Hwnkhe abono twi le norok bo hai khe phirokmung rwnai, tabuk khe abo soi da ki o jaga o CPM party khlai tongnai borok simi no support khlaiwi majority kwbang kok, abo ki practical da na abo koksil chamung simi da? Abo thik practical wnglak, abo koksil chamung chwngnai. Kebo kebo hoito omtwi wngkha koksil chawi mano. Tobe oro je jotono CPM ni borokno phaiwi je Tipra Motha wngo abo ya. Oro IPFT ni kagwi phainai kwbangma borok youth ni bo tongo. Hingkhe kai hoito agio kebo CPM ba Gonomukti Porishod khainai ni bo tongo. INPT ni borok bo tongo. TNP khlainai bo tongo. Hingkhe chwng tabuk jara chini ATTF ni hoite bo kwbangma borok tongo. Ba bibinno dal bidal mothani no phaiwi no o Tipra Motha le chengjago. Hingkhe kai tabuk bui kok silsa kha hingkhe kai abo to chwng kunu sanani kok kwrwi. Tobe borok je kok silsa mani abo le joto le kubui ya. Tobe bibinno je ang samani mung o mothani borok rok bibinno somoi agio tam khaikha. Bini hoito background tongmano, kintu tabuk Tipra Motha o phaiwi le bo wngkha khaimaya. Tobe murderer ba omtwi nini mafia tafia rok, omtwi dak gwnang rok borok rok le nukya. Hingkhe onek borok sao jeta agio silai bai choba khainai rok khe borok butharkha, akokha. Kai tabuk ang o sikango bo 11 tarigo Madhobari Chomoni wngkha phuru saka, aboni age bo TSF ni 8 tarigo saka je Ranjit Debbarma basoni khe kai agi borok tamo hin se bui comment khaio tamo Ranjit musuk Ranjit wak, amtwi rok hinwi comment khaio. Kintu tabuk amtwi comment khainai kwrwi kha. Tamni hinba borok bo sinika je silaini bo chobani bo bwthai tongo. Hwnkhe o bwthai bo chwng phunugwi rikha, khe bwskang salo bo phunuknai. Tini CAA je kasujak twi wng thangmani, tini separate khai Supreme Court o je tini hearing wngnani kok wngmani. Ekmatro abo wngkha ATTF ni chukti o srai srai khai swijak tongo je 1971 ni 25 March ni ulo phainai Bangladeshi rokno rwkhlainani kok. Temni no Assam Accord o bo tongo abo swijak 1971 ni 24 March ni pore phainai rokno rwkhlainani. Hwnkhe o duita agreement no chini o je CAA no separate khai Assam bai Tripura no hearing khainani Supreme Court je yapri romani, omo bo, omono, mane kaisa defense hisabe, khuti hisabe omo chwngno wngkha khaikha ta. Kai aboni bagwi no jara hoito kisu borok saimaya, silai bai chomani somporke kaham khe saimaya, onek kisu chwng porina nango, Mao Zedong ni chwng onek kisu boi porna nango, Ho Chi Minh ni onek boi kisa porna nango, agini biplop rokni kok rokno porna nango. Kai jara poriya, akoya, saimaya, siya, khe borokno amtwi kisu misu comment no hamya rok khai ta. Hwnkhe paithago tei kaisa ang saimanani muchungmani hwnkhe, recently chwng kaisa website news o nugwi mankha je Kanchanpur ni kaisa sobang thangjak, Bangladeshi hwnjakmani no twi ba CAA je issue no twi borok je Nagorik Suraksha Moncho hwnwi je bokni bwkhak twi comments khaijakmani, borokni bwkhak twi kok silchamung tisajakmani je hachani Maharaja Pradyot Kishore ba tabuk norokni Tipra Mothani je chairman. Next ADC election o bono ADC ni CM wngnai. Eba abono karwibo next je Bidhan Sabha phai tongo Tripura hasteo, 2023, mane 2023 o hasteni CM wng khlainai BJP bono hwnwi. Mane aro kok sanani chaitok kha bo BJP bai nanglaijak Maharaja, BJP bai kwrwnglaijak Maharaja hwnwi. Abo hai khe kok pirjagwi tongwi tongo. Hwnkhe nwng to tabuk nogo kha kiphilmani yagulo Maharaja no follow khlai tongo, Tiprasa rok thansa khlainani hwn tongo. Phiya ba abo hai kok silchamung sitra rok phirokjakmani against o nini phirokmung bahai wngnai ba Mothani bwkhaktwi bobo hai reply tongnai? Ani kok wngkha je Maharaja ni o bini saka o jomtwi allegation mo agini simi no mane thangnai parliament nirbachon ni swkang ni simi no omtwi kasai tongkha. Kok wngkha je kunu somosya no jodi chwng abo solve khainani hinkha khe chwng kok ma sanai. Bo BJP phano wng tongthun, Congress phano wng tongthun, ba Amra Bangali phano wng tongthun, jesa phano wng tongthun, chwng borok bai kok ma sanai. Khe Maharaja tini kok salaimani yagulo no tini 23 bosor, chini Bru hodani displace jara Mizoram ni wngwi phainai rokni boni somosya no somadhan khaikha na bwle. Khe tini bono BJP sorkar tongo Delhi o, oro BJP mukhyamantri hinwi tongkha kai, malaiya hinkha kai, bahai khe o kokno salai manai. Nwng bo bai aswk se manlaiya hinkha kai, aswk khe se bo BJP wngkha na, aswk khe se kok salai khe se bo wngkha BJP wng thangsinai, bo BJP o MP wngnani bagwi se amtwi thango, aro montri wngnani bagwi se thango hinwi. Hinkha kai oborok allegation wngkha jara negative, jara uansuknai chini dophani bisingo. Tongo amtwi negative uansuknai rok, borokno amtwi allegation tubui tongo hinwi ang kha khlaio. Tamni hinba bubagra no srai srai kheno saka, tini bo BJP bai kwthai tongkha kai, BJP ni nungwi samung tang tongkha kai bubagra. Tini Nirmohol ni case tangwi Supreme Court o khaina nangkha. Tini bubagra no to Nirmohol yapharwi ni khamla BJP wngkha khai kha wngkha kai. Tangwi bo tini Supreme Court o thana nangkha. Maharaj, hinkha kai omorok tong tong. Khe Maharaj no obo simiya, o je Nirmohol ni bepar no twiwi Maharaj no 10 crore rang mane rinani bagwi bo offer khaijak hinwi bo saka. Kintu Maharaj no haliya bwle, hinkhe aboni age bini nogo thangwi nini Himanta Biswa Sarma, Sunil Deodhar song rok thangkha. A somoi bo bono Chief Minister ni offer rijak. Maharaj join khailiya. Aphuru porto potrika o onek kakha, media o onek kakha je Maharaja kongo BJP hapnai, okonai. Hinkhe aboni bisingo tabuk BJP ni kisu kisu ojama rok bo sai tongkha je, wngkha Maharaja jodi BJP join khaikhe chwng bono welcome khainai hinwi. Tate kisu borok rok bo puitu sai tongkha je Maharaja BJP no thangano. Kintu ang tini jotoni lukurokni bwskang srai srai kheno sanani naio je Maharaja kuno dino BJP thanglak ebong bo BJP thangya. Hinkha kai bo chini oroni je somosya rokno twi salainani bagwi se bo kendro o Home Minister bai malaio, kok salaio, ebong bwskangni je ADC chongmari, ADC ni je empowerment no twi bo bubagra kok sai tongo. O swkang bo nini 20 tarikh o Guwahati o je Parliamentary Standing Committee ni je meeting o bo Maharaja chini ADC ni empowerment man bagwi sobse kaham dabi bono tisaka. Hingkha kai bwskangni salo bubagra o je ADC February maso talo je parliament o je bill tubui tongo, omoni swkang kaisa Tripura ni protinidhi, o Tipra Mothani protinidhi twlangwi Delhi o thanani bagwi bo Maharaja uansuk tongo, ebong bo khwna ba soni jokhon phaimani poreno abo kaisa decision wngnai hinwi ang kha khlai ta. Tabuk Kanchanpur ni je khadumani Nagarik Suraksha Moncho ni bwkhaktwi je kok tisajakmani, je slogan rwjakmani, Maharaja no direct challenging khlaiwi, Rajbari gherao khaidi, Rajpath gherao khaidi, hwnkhe abo hai khe direct challenging khe kok narwkjak kha je moncho o, hwnkhe aboni twi le nwng bobo hai phirokmung rok tongnai? Ang jara a dino challenge khainai rokno bo ang challenge ri sao, bora Rajbari gherao khai phaidi. Bo boroni ba, bo Kolkata ni phaikha, tei kaisa wngkha phaikha, ami Sylhet ta port hini saka, bo Sylhet ta port hinkhe Sylhet o thangwi tam tongba. Tini agi borok sao chini raja tongo. Sabo? Eko Gopal Rai, Shashanko, bongni agi raja tongphu totkalin puro Pakistan o. Khe nwng ar tang tongyawi or Tripura phaila norok. Norok aswkno phan gwnang, aswkno nongni ingko tongo hingkha kai tangwi norok eko Bangladesh o tongmaya. Onyono jara Hindu tabuk Bangladesh o prai 3 koti moton Hindu tongla. Ki ar Buddhist tongo Parboto Chattogram o. Borokno tongwi mankhe norok tang tongmaya ba. Actually, Tripura rajyo bo Assam o je somosto illegal migrant phainai rok, haphainai rok, borok aro bongni jaga no thuruk rok no kaisa jaga no khoroknwi khoroktham no phalwi rang thokai kharwi phainai rok se morok. Oro phai oro kok sai tong phaio. Borok jotono illegal migrant. Oro sabo tongbo sana ba. Ano phunukdi sabo Bangladesh ni phaiya. O sika ang to srai srai saika je Arun Kanti Bhumik tabuk Tripura High Court ni. Bo 1977 sono Tripura o Bangladesh ni passport twi Tripura beraina phaio. Khe bo bahai khe tini Tripura haste o or Bharat ni nagorik to nawi or tabuk High Court ni Advocate General wngwi tongmankha. Omtwi kwbangma tongo. Oro nwng nainai di maximum je kormochari rokni background. Jail khana o ang jokhon tongphuru khoroksa Ranjit Malakar hinwi mung bini. Bo Bangladesh ni phaio hinwi sao. Bo Bangladesh ni certificate beno oro jail khano chakri nakha. Ebong bini jaga kwrwi last porjonto bo jokhon retire wng thangmani pore thangtwi thangtwi bo jaga dupasa paikha. Ei wngko o oro nini Nandan Nagar digi o paiwi akoi bo aro nok tangkha. Khe oi rokom gila kwbangma tongo. Hingkhe kai Tripura ni maximum borok no tongo. Tabo chini oro tabo chief minister ni bini citizenship no twi, tini bini jormo no twi, tini bitorko tongo. Temni no nini wngkoni Gautam Das, tabuk bo bini attiyo sojon, CPM ni je Gautam Das, party secretary, bini bo to Bangladesh o tongo, bini attiyo tongo. He? Hingkhe kai nini agi Anil Sarkar, bini bo to Bangladesh o no nok, bo bo to ayangni no. Khe tabuk je oro Tripura ni je rajnotik Congress ni wanjwi ojama, CPM ni wanjwi ojama, ta BJP ni wanjwi je ojama rok kwbangma no to borok to totkalin Purbo Pakistan, ta Bangladesh ni wngkon phaio. 71 ni pore phainai kwbangma tongo CPM ni, Gura Chakraborty, abo to CPM ni 71 ni pore phainai abo borok jon saimano. Phiya ba long time je Tripura o sachitok sason khainai je CPM yaksi bodol. A amalo borokno kasunani bagwi mungsa phano khlaijak liya da na borokni sahajyo bai doro phatarni wanjwi rokno illegal immigrants rokno tongnani bagwi rwjak khna bahai khe nini phirokmung tong. CPM to borok bukhuk bai khe sao chwng kasonai hinwi abo Tiprasa rokno thokoknani bagwi tam khaikha borok abo somoi saka je Indira Mujib chukti onusare 1971 ni 25 March ni pore phainai rokno chwng rwkhlainai hinwi jokhon te oro jut sorkar tongphuru borok andolon khe Tiprasa rokno twiwi ebong ADC elaka inner line permit wngkha rinai hinwi. Kintu jokhon te khomota 93 o phaimani pore borok to wngkha kichu to khailiya no, implement to khailiya no, ATTF chukti no bo implement khailiya borok. Borok bongni je 25 bosor sasono ADC elaka 35,000 phatani wanjwi rokno jaga rilangkha. Tini nini gamsa kwprai hai jaga Tiprasa amchai no se uthogwi Sourav Ganguly mat khainani hinwi khaikha. Jirania o Tiprasa kami amchai no uthogwi aro food godown khainani bagwi jur julum khailaikha. Joynagar o. Hingkhe tini ni Kanchanpur o bo bongni somoyo kwbangma Deo reserve elaka no de-reserve khai aro bo borok bibhinno camp kho, Assam Rifle ni kaisa firing center khlainani bagwi borok wngkha khaikha. Hingkhe CPM borok le Tiprasa ni bagwi wngkha khaikha ba sudu borok rajnoitik benefit ni bagwi simi khaio, tabuk je CAA je khaimani oro Gonomukti Porishad tang khaina ba tang CPM khaiya. Tini porjonto je Manik Sarkar o CAA ni birudde ekta bason riya kho. Ang bono challenge khai sao. Ar o je Nagorik Suraksha Moncho je aro Kanchanpur o borok je sao, phaina ba borok kwphalaina ba, nai nai ene. Phiya ba kok silchamung tisajak kha je CPM ni amalo je CAA no, CAB no kebengwi movement khainai rok, boddo khainai rok, borok bujak kha, case khaijak kha, jail o tisokjak kha. Abono khe nwng bahai khe hwn? Tabuk khe phiya ba GMP ba CPM ni kaisa bedek borok CAA no twi Mandai o gonobosthan khai tongo, dal bidal movement khlai tongo. Bo bahai khe nasigwi tong nwng abono? CPM kha jokhon khomota kwrwi phuru hwnkhe kai bo Tiprasa rokni vote no khano romnani bagwi o Tiprasa rokno je kha nangjaknai je dabi tisao, ar khomota paikha hwnkhe kai pogwi aphuru kai wansa rokni bagwi bo wansa o Bangladesh ni phainai rokno Tiprasa amchaio police camp riwi borok purno bason rio. Omo wngkha CPM ni choritro. Agi borokno Tripura rajyo o tumnai bwle, boni slogan tam tongma ba Gonomukti Porishod Dosrot netrite, refugee purno bason chai, refugee voter odhikar chai hinwi borok rikha. Aphuru Kokborok bai kaisa bongni slogan khub khwnatok tongo, o swkang bo ang saka, 11 tarigo, kwrwi tonglak, gwnang tonglak, somajtontro phaikai. Athuk kwrwi bai tal bai tongkha se nokha mwchangwi tongo, wansa bai Tripura kwthai tongkha se desh mwchangwi tongo. Tini wansa bai Tripura kwthai tongwi desh mwchang tongo, Tiprasa tabuk kha. Tini chwng bwswk percent tongmani 90 theke tini chwng 30 o phai sok paikha. Chini odhikar rok jotono kwma baikha. Tam tongsi chini. Chini Rajbari bwskango tini Khudiram bai Surjo Sen ni mangpili no aro thepajak kha. O Surjo Sen bai Khudiram le tam khaikhe ba? Tini nini chini dorbar nok tongmani je Children Park o. Abono tini Sukanto Academy khaijak kha, aro nok agi tongo dorbar nok rajani. Abono swbai tini aro Sukanto Academy khailaijak kha. Hikai CPM o je Tiprasa tongnai rok, borok bukhugo latha da sorajak tong, tang protibad khai maya. Phiya ba sana muchung twtwi ja tabuk Radha Charan songrok, Jitendra Chaudhary songrok, CPM ni kwbangma Tiprasa leader rok tongo. Sana muchung twtwi ja sai maya da wngna, bahai hinwi wansokna borok abo hai kheno wanjwi rokno tubui oro tongthai rwnani muchungmani, borok mani bektigoto muchungmani tongna. Borok jeta party khlaimani, je party o tongo nini Tiprasani bagwi nwng kok sai maya khe nwng a party le tangwi tongnai ba? Nwng nokhor phaidi ta, a party o nwng tong maya, kok sai maya khe nini dophani bagwi. Khe borokno tabuk je borok je use khalaijak tongmani, dasotto hai khe use khaijak tongmani. Borokno to chwng tam hino tomsa sikari hai se borok tabuk. Tiprasa rokno wngkonani. Nwng kaisa nai naidi je Gonomukti Porishod ni banner rogo kaisa phano Tipra kok bai swijak nukla. Jotono wansa bai. Miya kaisa Gondasora o Tiprasa Gonomukti Porishod ni se gono obosthan, aro se wansa kok bai bason nugo. Borok wansa kok paharo phaikhe simi Kokborok thain thaitham sao, ar sohor khe borok Bangla bai mangno borok bason rio. Bono Kokborok ni kunu kok kwrwi. Borok je tini ostom toposilo tisanani Kokborok no saka. Bongni somoy koita school o borok Kokborok chalu khaikha? Koita college o borok kok khaikha? Obo simiya chini Tiprasa amchaio kunu office adalot wngkha, abo CPM rok naiya. Obo CPM kunu dino naiya, tini office adalot wngkha kai tini Jirania je wngkha bo sub division o aro Tiprasa se majority tongo, tabuk bo je nini block hindi wngkha hindi. Hingkhe abo to Mandai phano ma khamo, tini Khumulwng Belbar elaka phano SDM office wngma khamo, tangwi Jirania khaila. Tini Mohanpur o to yango chwng Tiprasa no Mohanpur je SDM office obo to Tiprasa no je majority tongo. Omo to nini Hejamara wngma khamo, hoito Lephunga wngma khamo, hoito Borkathal wngma khamo, tangwi Mohanpur o khaila. Actually borok bwkha bai naiya je Tiprasa amchaio office adalot wngthun, Tiprasa rok sep manthun, omo CPM kunu dino naiya. Tini nini mung khai wngkha tamo Tulasikor block, ar office khe aswk rikha borok kaisa wngkha o ta. Kintu block ni mung khai Tulasikor block hing tongkha. Jemon wngdi nini oro Lephunga thana. Mung khai Lephunga thana, thana khe aswk Kamalghat o. Omtwi rok mangno ta borokni. Jemon Mandai o tongo tamo, wngkha cooperative, wngkha Mandai ni wngkha, abo wngkha office hingkha kai mung khai Patnipara, ar wngkha kai office khe Mandai o. Omtwi rok hai kwbangma borok khaikha. Tabuk nwng je allegation rok tisamani, nwng je kok silchamung tisamani, jodi fake no wngwi tongkha hwnkhe, yak tabuk ADC no dokhol khlaijak, bwskango ADC election wngna thango. Haino hai kiphil da mano, ba haino hai hasteo borok rajyo no dokhol da khai mai phano bahai wansok nwng? CPM le tam dabi tei bwskang nirbachon o borok nokhorna ba? Bongni issue tam tong nwng ano sana ba, kun kwrwi bwle borok. Borok to tabuk kok thain thaitham samani tini state o CPM sakai ta wngkok mangla khamo. Omo simiya borokni amalo birodhi dol khaikha hingkhaino borok police case ri rom ribo. Ang to kunu rashtra birodhi kok saya. Duski bazar o chwng ekta meeting khaikha TYPC ni, chini jara kiphil phainai rokni dabi dawa no twi. Abo se rashtra birodhi khaio hinwi ano twlangwi chop kha. 3 mas toni khe election ni kisu din age se ang 8 din age se ang bail manwi yogo. Hwnkhe oi rokom kwbangma borokno, nini bolong borokno mai charinai, bolong borokno konai. Hwnkhe tabuk khai borok tamo wngkha kirijagwi CPM rok tabuk khai abono paharo kusol khai taisa habwi da mano, abo borok chesta nai tongo. Kintu bongni kunu dabi kwrwi. Sabo borokni wngko tongnai ba? O bata omse khaima rinai mai mwsai rokni andolon khai tai Tiprasa rokno thokoknani din CPM ni kwrwi kha. Ar CPM ni tabuk je Tiprasa rok Jiten Chowdhury no bwskang tono, Radhacharan no bwskang tono, tini Manik Sarkar, tini bingko Bijon Dor, tini Gautam Das rok khai tang thaisa Tiprasa ni kok sayala. Ha? Inner line permit tini wngko khaya. Kai norok nije bo Tipra hasteni borok jotono nukkhana je wngko Bharatni Pradhan Mantri jokhon te railway kaisa him o gas ni jokhon te Udaipur ni gas wngko o udbodhon khaina phaiphuru chini risa totra o rimani. Bharatni Pradhan Mantri totra chini risano borom riwi nai tongo. Manik Sarkar kai abono phatsa totrani khulogwi se tola khiklai ri rwo. Kai bo bwswk nasilana chini Tiprasano. O Manik Sarkar bwswk nasilana chini Tiprasano, chini risano borom riyawi bo khiklai rwo. Tini se poito Manik Sarkar ni bukhukti Kokborok thaisa no nokhorkha. Tini Pradhan Mantri Kokborok power bai sao, o sikang Biplab Deb wngko Kokborok bai tini wngko khaikha. Tar mane ang Biplab Deb no somorthon khaimani khai, abo kok ya. Jeta kubui. Biplab Deb le manphar maiphar nai wngko porikha bo. Biplab Deb ni bihik Kokborok bai porikha. Ha, tini Ratan Nath wngko Kokborok bai porikha. Bo ona rikha bole Kokborok diboso. Kintu tini wngko sabo wngko khaikha. Tini Manik Sarkar bengthang. Tini Bijon Dor, Gautam Das bengthang. O Kokborok hamjaknai rok. Actually borok abono meki dorodi hinta borokno Bangla bai. Khe o CPM rok omtwino je agam dino borok ADC nirbachon no issue twi nokhana dabi twi nokhana moton angle kun phano nukjakya ebong borok khomota bo phai maya. Paithak, paithak swngmung bai chwng chini kok salai panda painani bwkhak thangnai. Chwng nugwi mankha, laibumano naikha hwnkha hwnkhe nwng je thaching samani abo bai kwrwngjakno. Je CPM ni 25 bosor kwcharo 5 bosor bad khaikhe teibo kwbangma bisi, 30 bosor, 35 bosor. Kwbangma Tiprasa rok jotoni bumung ang khuimaya phano khoroksa khoroknwi bumung khusi wana. SDM Sukram Debbarma no khobwi kwbangma SDM kuchuk level ni borok office o habwi kogwi butharjak kha. Robi Liton ni case. Kwbangma bo hai case tongo, bwrwi romphrejakmani case, butharjakmani case. CPM ni amalo abono subichar, buj thumung manya phano je tabuk IPFT BJP ni o sorkar ni amalo borokno bichar rwjaknai, soi kubui manthai mannai hwnwi kok rwjakmani. Abo rwjaknani da thangwi tong, a bichar ni bagwi nwng tabuk je platform twi samung khlai tongo, luku ham samung. Abono bo bahai khe khorang tisanani muchung. CPM ni amalo bo bahai bichar rwjak kha, tabuk bo tikhe rwjagwi tong, bo bahai rwjaknani bagwi nwng khorang tisani abo kisa saiman mani bisingtwino chwng tini panda pailai. Ang jeta nukmani nirbachon ni thanai assembly nirbachon age to borok saka, jeta agi o Bamfront ni amalo jeta onnai khlaijak kha bichar mayang tongnai rokno chwng bichar rinai. Kintu chwng tabuk porjonto je obo 25, 2 bosor katwi katwi wng tongkha o government phaimani yagulo. Kintu tabuk porjonto je victim family rok borok je nai bichar mankha hinwi, justice mankha hinwi ang khnaya kho. Robi Liton ni to khub pathetic, ha, o cherai rokno CPM ni cadre rok aro borokno wa bai khe waisa beno sal kwthang kwthang sului butharmani rok bolom rok bai. Khub pathetic gothona abo. Hingkha kai omtwi haino sal kwthang kwthang SDM Sukram Debbarma no kogwi butharjak kha. Kaisa borokno borok wngko khailiya. Tini Bilonia o chini Tiprasa doctor khoroksano romwi twlangwi butharkha. Aboni bo subichar maya. Hingkha kai tini omtwi hai kheno chini Supriya wngko Mokda, hingkhe ta kaisa wngko chini Riyang bwrwi, he, borokno butharjakha. Omorokno je borok justice rinani samani, kintu riya. Kintu oro bo nini ani bo o justice manthini bo chwng mokolo kwlaikha. Tamo hingkha kai nini tini oro kaisa sangbadik Mandaio butharjakha. Bini bagwi CBI tojonto wngkha. Tini nini TSR camp o kaisa kogwi butharjakha. Bini bagwi CBI tojonto wngkha. Kintu chini Robi Liton, tini Sukram Debbarma, hingkai chini o Bilonia ni doctor kwmai thanai. Borokni bagwi tang CBI tojonto wngya. Kai oro chwng to abo khorang tisanai no, hingkha kai tini chini montri tongnai rok, ontoto deputy CM chini Tiprasa, tini revenue minister chini Tiprasa, tribal welfare minister chini Tiprasa, tini chini bo MP khoroksa tongo, kintu tini borok tangwi kok saya, tamo siring siring. Hwnkhe abono tabuk borok rokni thani omono borokni khao swngmung je chini bororok chwng vote rihorwi MLA, MP, minister swlammani yagulo borok chini dophani bagwi tang kok saya. Aboni bagwino ang sanani naio je chini MP, MLA, minister rok borok o lukurokni swngmungno phirok kha hwnkhe kai belaino kaham gano ebong lukurokbo sai manani hwnwi ang kha khlaio. Belai belai khe hambai nini jora kaham tei nangmani jora chini khorangno rwmani bagwi. Tei chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song norokno bo haino hai paiphlaiya hambai ma rwo. Puilani simi paithak jora tinini kok salai pandano norok kaisomwi khwnai tongmani bagwi, kaisomwi nai tongmani bagwi. Tei paithago bo hai kheno sanani muchungo tei chini sarni bwkhak twi je swngmungrokni phirokmung norokbo khwnai mankha na. Chwngbo obo hai kheno khatungo. Dal bidal platform ni bisingtwi Tiprasarok chini manthaino adai khaitwi mankha hwnkhe, chini emangno supungwi mankha hwnkhe, abo wngthung political platform, abo wngthung civil society, abo wngthung dal bidal angle twi. Phiyaba chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno sanani kok kwlaio. Chwng tini Sir Ranjit bai je kokno twi swnglaikha, phiroklaikha, tei kwbangma swngjaknai, phirokjaknai tong phano chwng chini khorang bisas khaiya. Chwng kwbangma controversy issue rokno twi chwng tini swnglainani ya. Tamo khe bwskango chini bo samung, bo phiroklaimung, bo kok salaimungno twi Tiprasarok hamwi mannai, abono simino chwng tini sai sai swngnani chaitok kha ba sai mannani chaitok kha. Tamni bagwi hwnkhe chini khorang chwng swbainai ya, chwng swnamnai se. Chini khorang chwng kok silchamung tisanai ya, chwng bolainai se. Chwng swnamwi tisanani nangnai obo hai khe kwbangma chini leader rokno swnamwi tisanani nangnai chini dal bidal organization ni bisingtwi lukuham samung khainai chini bisingo. Chwng swnamwi tisanani nangnai chini bisingo rwngno teibo kuchugo tisanani. Tei obo hai kheno chini khorang aboni bagwi norokno chaitogwi, norokni chubachu bai chwng chaitogwi tongwi tongo bwskangni jora rogo bo dal bidal lukuham samung khlainai rokno norokni bwskango tubui, dal bidal political leader rokno norokni bwskango tubui, borokni samung kaham, borokni naharmung kaham, borokni emang rokno twi chwng sai manani chaitok lainai. Tinini bagwi abo obswkno wng sitwng, jotono no chini khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno hambai yapharwi tei paithak chini sarno bo hambai yapharwi. Tinini jotono ang bo hambai yapharo. Tinini chini kok salai panda orono mwthakjakha, jotono khulumbaikha.